Ya puede descubrir el personaje del Joint Task Group Zamboanga na pantalan lokal en denantes aga que este un lancha del Alison Shipping Lines nombrado como Crystal Jane 3 ta carga con el mga considerado contrabando como el mga arroz tiene marca AAA. Base na report del militar, estaba na holo pier el barco y ya llega na ciudad de Zamboanga en denantes lang madrugada. Na ocular inspection del personaje del Bureau of Customs junto con el Task Force Zamboanga. Tali na mas o menos 200 sako lang de arroz el a bordo na barco, mezclao con el saco de agar-agar que estaba pa na mencionado probinsya. Yari itira el Bureau of Customs. Necesita siyempre con el mga import permits maskin 200 sako lang este. Siendo necesita paga enfesto. Asigun con el commander del Joint Task Group Zamboanga, Colonel Juvie Max Uy. Hindi necesita kanila man deputize pa el Bureau of Customs para kuhi con el mga kontrabando ta entra aki na Zamboanga. Un letter authority asigun Elias Ebaja, el antes Chief of Staff del AFP. Ahora Deputy Commissioner del Bureau of Customs, Jesse Dellosa kanila. Y este bastante ya para cumplir di la mandato. Kuhi ko na todo el mga illegal ta entra na Zamboanga. We're not deputized, but we have a letter from Deputy Commissioner Jess Dellosa, who is a retired Armed Forces Chief of Staff. We have a letter of authority requesting for support on their operation in Zamboanga City. Ya puede también notar el news team con este dos mga vehículo adentro de lancha. Uno Ford Ranger tiene placa LFA 494, mientras el uno, un Isuzu D-Max tiene placa ZLG 627. No hay puede notar el news team, el personal del Highway Patrol Group na mismo pantalan lokal para chequear era con el documentos de estos mga vehículo. Ya usa el militar con el di ila mga K9 units para asegura que no hay cosa mga explosiva o kontrabando pa el adentro del mga vehículo que el entra aquí na Zamboanga. Este ya la ka-5 vessel que ya puede kuhi. El militar adentro de la ciudad de Zamboanga adentro pa lang del 2 semana. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.